Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Hello everybody, bonse. I hope you're doing good. Happy New Year, happy 2023. Ala ine nasanswa nasanswa ninkwatako ifyakulanda. I'll make it very brief and I'll just go straight to the point. Ku kufyambile nepo tufikile. Ine mu, I think that was around 2012, 2011 or 2012 Christmas Eve. Ine na bantu bandi basu twalile kunganda kuli bamami ba Corina Karo Banda. Tukwateko Christmas twalile nama drinks ne fyakulya twashita makoko fya masala zishani twalile kulyako twapundile happy Christmas kuli bamami kuchalala nishibekala munganda yo balekala mu iyo unfinished house. So kulya twalina bashikuche the husband, my ex-husband ebo twali nabo kulya kunganda n'abalume bakwasu twali abali 4. So kulya ekwambire kwambire ekwali ntendekero ya problem yonse. Bambuya balya ba Corina banakulukuche baile after yapo Christmas celebration twachita happy new year, happy new year. Bamami na na babene abafongoshi babo bali ya mukunwa amalwa baile kuma midnight babwelele kuma 0 kashinga ma 06 and according to my little brother Fisho eyo baile nangu pala nishwesha kamoto kaka Greca Premium eyo baile nankwe according to what he narrated ababantu yali feni kapo. So after fyachitike fyo palisa pita kashitanishi twalifanga fyata twalifulwa balikana ifyo twalelwa twakachite confess bakalande sorry tabatalile chitapo efyo but as a family kuno kuli ba kuli bakanikwa kuno bonse bali chibeli elyashi. Fast forward yafika mu 2020 I think 2019 2020 na isa mbo kuchita observe tuntu 1 or 2 bawishi mwana baletwa lo ifipuna kulya inensha ishiba they were in touch communicating. People used to tell me but nalenda fana ah kali bali bapongoshi babonge fipuna fimo fimo bapanga because sometimes ni accountant but sometimes wala chitako ifya upholstery so nga bapanga fida baba pera limbi but everything I was getting surprised na lepa pa finomba I used to brush it off. Bakaine that that was I, I don't know when I gave her the house na sanda mm, ninga ndabekalamo bamayo aba chimbafunye kwenso ninga ndabekalamo nkanganda kanono bafumemo mulya bebekaleko kulya kunganda yanti inefyo na imine kunganda na isaba pera na mapapers ya nganda na mami nampere ngande ero nishina ine ndere rentinga kwa ibex sendeni ngande mwambo kuikalamo efyo bambale bamayo bayimine bakorina bakuka bambo kuikala mwamona ine knowing ati ndechita help bamayo abamfyala knowing ndechita takwaba you know it's so painful to know that abamayo abakufyala ebenga chitafili abanono abana bakwe bati wafunya na motoka pasa ati bwino bwino irenda wabapera ati eh motoka beka babunkisha wabapera pajero tayakwatana number plates wabapera so nshishi efyo nalufyanya efyo ndera ndefi nomba yes um, 7th January no in 2023 after na mfa balenje bano bakiramu abo bamaenda mu gate mu jashani shani ine nachitire hack computer yabo uh, phone yabo shachire hack mu phone yaba corona chitire hack phone yaba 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 ex husband bandi ine nati ndechita haki njishibefire kwisasanga ama messages ayo baipushanya muri kwisa I'm home where are you come can you come na bena bana kashire bakani ati kwisa ati the last place that we came to kuloji uko so kuloji kulya eto baimine atawe ndefwa nalani ina fye yango babe do you know how to use yango after I'm sure bali shitadilitira message kwe bati uh, because 30 benshe that time 30 benshe hii ni pa 7 hapo peni January 30 abalensha because of ukulu amalwele so. Efyo bacitile nani baninine yango bali munshila palya pene bali no mukufika before tabalaima no kwima abeba nokuba ati mwise ne chitenge na bena ati okay. So mukwima mulya bafika nomba tabalafika nati babamone basalanda ati umwaume aibepusha ati where are you? Efyo baswike ati ndi ati I'm down ati I'm here ati oh I can see you iseni upstairs room number 16 kulya kwine ku yellow shop na ma screenshots ayo nkwai natuma. So aba bamayo kale bamba elo nga nafibwekeshamo fyonse bambile fye paipo baishile mukuchina umwana after na papa baishile mukuchina umwana epo fyambile nalefimona but naleka no kubelieve because it was too abominable for me mwamona. So nomba bamayo aba she's been doing that, it's now 16 years umwana wandi nakumanya 16 years epo twambile okufimona first ni pa Christmas palya fyakonkanyapo tulefimona nalechita fye ignore mwamona. E reason yalengele atine bali abaume mbafumemo fye because if I wanted I was going to reconcile with him, but for me it was too heavy to carry knowing your mother is sleeping with your husband. It was too much for me to bear. So efyo nabafuminemo bali abaume nomba apa bali kano kuchita confess bali abamayo lelo fyamonekela. So in a, to, the, my message to that woman, nabapela ultimatum. Today is Friday the 13th. Nabapela 2 months mulya munganda bafumemo 2 months, 13th of this is January, February, March the 13th. I will not act properly. Ero nshiri I'm very calm ero nga nabaka omnishusho kitapali fita fita fiweme. So nabalomba March 13th nabapela ultimatum bafumemo mulya munganda elo betoba mwechili chonse because number I'm going to do a serious lawsuit on her and I am going to embarrass her. Naba videos nkweta ya ninja sunga for the sake of umwana because nakula na Facebook alikwata umwana ulya. This will not just affect umwana ulya. No mweche wakwe. No you win baby nakwata. It will affect them because they'll be asking me questions. Things chitike bambuya. Hello Facebook as a reminder era chita repost nangu ntume kumwe bantu ntume kwisa kwisa. Kyalamba okuchita repost ama reminders abana bakaikala na fyo. Nangu nafu afika shala fidya bakala fitambati bamayo bambuya badadi. So for the sake of abana have been advised by abakalamba ababene kwebati dolesha pabana. Otherwise ine msebanya napitamo echalengere kutina kuchupo mfumeko bambale bamayo kale bambo kulala n'abalume bandi at the time before I left him. So ine nabapela ultimatum shofine I will have evaluators. I just don't even want to have anything to do with that property. Ama papers na descender tabaishira tefe ndechita na title ya ine naleva I want to put this in your name. Fyabu fife na reference ende fya mapepa. So as I speak right now, umwana wandi nalimfunyako yesterday umwacho wandi amsenda. Eto nachilafo okulanda bali abamayo I doubt ngani ba mami bandi shaishi bali mbibambuya imo kuti mwanje bakwe fishinke fyachitike ngadi mwana wabwe chachi ne filimbi bali msendere ku orphanage because no more fear. Bonse na papa, bonse na papa, bonse umwacho wandi uyu abakabwe na papa ata abamake kuche alefiro kulondolola bwino yangu kulanda nangu kubwesha bonse na papa. So ine natimyele mweba lupwa I am no longer umwana wabakaro Corina Banda bali ababomba ku Zesco na ku Zesco kwine bali pusha abaiche ine I'm no longer her child from today onwards. Abana bandi she must not have anything to do with my children nangu abana bandi bakalwale bakachiteshana until I get them bali mayo she will not have, she should not even have access ku bana bandi because if ibachita chimuno buloshi chimo banjipaya chimofe banjipaya bansendera na nokwipaya fena ngo abana bandi chimofe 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 buloshi fye bulya. So na abantu bonse abengire mu abale nchita kane helping me bansendela omwana bachita shani bachita protect finefi I thank you. Fyonse fyachitika apa nombe fyala konkapo ndeba pela ultimatum and I'm going to tell her nemwine nalabeba na voice note yala abafikira but you should all know that she's no longer my mother. Inene botandi panondelanda she's no longer my mother. My husband is equally disappointed in her na my intentions bakweta tawo tubalete tubatwale kufipatala maybe she'll be okay tubike kwa ama days when ole sababu chiteko shani baye kuma health facilities fyonse fyabalume bandi n'abapongoshi bandi bali abashokwa na panondelanda everybody is shocked. So ifyo natimweba lupwa mwishibe umusebanya napita mwini tashata namye bapo nangu imo bambuya bana mapoma nangu bakeriza nangu bonse imwe tamwishiba reason eyo nafumina kuchupo e reason nafumine kuchupo na pali lelo ni bamayo bali not at no abana kashibambi ni bali abaine bamayo. So I just wanted the family to know that I'm no longer her child. Thank you very much. God bless you all. So wakumulu. Talala pa bana bakwe. It has taken me 16 years to know and have this evidence and truth. It took up 16 years. My son is 16 years old. That's how long it has taken for us to know, for us to have evidence. We used to see this, but we didn't have evidence. So pano ndelanda bamayo imwe mukachula. Bakaro Corina Banda, me who's talking is your daughter. Nga Lesa zoona aba ku mulu kwalalolesha alatamba fyonse, and to me whatever has happened is a vindication, and indeed filya balanda mu Bible kweba ati everything happens to the good of those that love the Lord and he makes everything beautiful at his own time. Ine I'm very happy and he's made it so beautiful for me right now because I have evidence. Filya nalelanda were just allegations, nomba apa there is evidence. Pano ndelanda umutima walipya walikaba, nalekosa fye because of umwana uo balensungila ku ng'anda kulya ku chalala. So ba Corina apo muli, ba Corina mukafwemfwe ivi, ba Corina mukalwala tamwakamone no wakumitandalila. Ba Corina pano ndelanda ndi mwana wenu na ine nabomfya nomba nafuma fyonse nabusha na batata baba kumanda. Imwe ba Corina mwalishama, ba daddy ngepo balinga balimipaya imwe. Ba daddy ngepo balinga balimipaya kama fye pa mukoshi. Namikesinga ine ne mwana wenu namikesinga ifi mwanchita shishibe fyakweba abeshikulu benu. Shishibe ne fyakubeba abana balya, shishibe fyakubeba abeshikulu. Mufwile mwaishiba lelo ba Corina mukalwala, elo mwalilwala, elo takuli no kamitandalila, takuli no kesa na kunani, ifwe tukaba kuchili noko, elo tukalasefya. Mufwile mwaishiba from today namikesinga challenge kata ku mutima lelo nachifumya chankalipa bonse balinje baikata umutima, ikata umutima because of abana balya bene abeshikulu mwalensungilako. Lelo nachifumya, lelo nachifumya ba Corina tamwakeshibe nechikamipaya, elo ubulwele mwakwata ubo mukachula nabo, mukachula nabo amalwele abantu tayamoneka, but mwe mukamoneka mukachula nabo, mukomfwa ubukali na Lesa alifulwa ifi mwanchita the same na Sodom and Gomorrah, mukachula nabo fyonse ifyo mulepitamo fyonse mukalapitamo, elo tamwakasangepo na peace, chala mipaya chikonko na stress, disappointment and everything. Nalanda ine as your child namikesinga from today nga nadonke ebele lyenu ilyo mufine mwaishiba ati lelo nalanda ine nshili mwana wenu namikana mwansebanya pafula, mwansebanya pafula bonse balaishiba ati mwe balecita fyonse ifi namalwele yenu ati mundu alike no mwana no mushikulu naleonsha. From today mufile mwaishiba nshili mwana wenu namikana ine shakwata bamayo ne bamayo balifwa baidaka neko namikana shilefwaya, shilefwaya nabana banje ati mukapalamineko nangu ifili fyonse mumfumine fye mu ng'anda omo shilefwaya. I don't want to have anything to do with you. You are not my mother. DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.